Nyob zoo, nyob zoo rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no ces kuv yuav qhia peb los pais ntxias duab los yog tias kaw paj huam na yom. Muaj ib txhia nej kuj hais tias, niam laus koj hais paj huam es koj kaw li cas, koj siv li cas, koj kho li cas na yom. Ces hnub no ces kuv los qhia na, kuv los qhia hais tias kuv siv lub khab twg thiab kuv kho li cas na yom. Ces los peb mus saib ua ke na yom. Ces ua ntej tshaj plaws ces kuv lub khab kuv siv ces yog lub no na, kuv qhia rau nej tias lub kuv siv yog lub no, lub uas muaj tus khe ntawm no na yom. Lub uas kuv siv muaj tus khe ntawm no ces ua ntej tshaj plaws koj yuav tsum tau pais load los yom, ces koj nkag ntawm kov koj ntawm no, koj nkag kov koj ces coj peb mus load ua ke na yom. Koj nkag hauv kov koj hauv no ces koj mus taus saum no na. Ces koj yuav tsum tau ntaus tus khe, ces kuv kheev load ces kuv ntaus ces nws tawm plaws li no yom. Kuv kheev load ces kuv ntaus ces nws tawm li no, nws tawm kab no na. Ces koj es nkag pais li no yom, ces koj pais update ntawm no thiab tiv taab no yom. Kuv ces kuv twb tiv taab tau ces kuv tsis update los. Ces yog tias leej twg nej tsis nkag siab nej xav pais load lub no coj los siv no ces nej nkag ib yam li kuv hais ntawm no na. Nej pais nkag lub ntawm no ces nej tiv taab tau no ces nws los nyob rau tom no ib yam li kuv lub ntawm no na yom. Ces yog no ces coj peb nkag mus siv ua ke na. Coj peb mus nkag siv ua ke yom. Ces thaum nws tawm los li no na, thaum nws tawm los zoo li ntawm no na, ces cov no ces yog cov kuv tso na yom, kuv txiav na cov no na. Cov no ces yog cov kuv txiav. Ces yog koj xav txiav thiab koj xav xeej dua ib daim video los yog tias koj xav hais paj huam dua tshiab na, ces koj nkag saum no na, qhov tias xeej dua tshiab, ces nkag qhov tias toj pais tim no na. Nkag qhov tias toj pais ces duab ces nws muaj ntau ntau na yom, nws muaj ntau ntau rau koj xaiv thiab nws muaj video na, seb koj xoo nyob qhov twg ces koj nkag mus qhov ntawd yom. Ces kuv pais ntawm no, kuv pais ntawm no no ces tias xus mus tias kuv es tso es ib daim duab rau na yom. Xus mus tias kuv tso, kuv xav tso ib daim duab, ib daim duab rau es kuv yuav muab txiav kaw paj huam no na. Xus mus tias kuv xav tso ib daim duab txiav kaw paj huam na yom. Yog tias kuv tso daim no, yog tias kuv tso daim no ces koj tsum tau npas thwm tim no yom. Koj tsum tau npas thwm tim no, tab sis qhov tseeb mas nws ua tus maim npas thwm yom, tab sis no mas nws ua tus maim khu, tab sis mas qhov tseeb nws npas thwm os, nyob tej lub qhab xwb. Ces thaum koj pais taus lawm daim duab li no na, koj xav kom daim duab pom ntev ntev puag tod deb deb na yom, ces koj rub tiag rub tiag li no na. Koj tsum tau rub li no na. Rub li no ces thaum nws pom koj npas thwm no, ho ib txhia nej ces nkag saib tias ua cas tom no pom dub nciab li no yuav kho li cas na yom. Ces nej yuav kho ces nej mus taus no na, nej mus taus qhov duab no ib teg no ces nws pom daj daj no na yom. Ces koj mus nkag rau lub ntawm no, koj taus lub no ib zaug no ces koj mus nkag rau lub no na. Taus lub no ib zaug ces koj mam rub daim duab. Koj rub daim duab, ces kuv nyiam daim duab txij no, ces koj tsum tau npas thwm saum no. Ces thaum koj npas thwm tau no lawm koj ho tias xav sau ntawv rau ntawm no teb los yog tias xav pa dav kom seb nws puas hub phaj zoo cas no ces koj taus no ib zaug na yom. Koj xav pa dav, ces koj taus no ces koj mus taus lub no na. Ces koj xav tso, koj xav tso kab tus los yog tias koj xav tso dab tsi ces koj tso no. Ho yog tias koj xav dab tsi sau ntawv tej na yom, ces yog koj xav sau ntawv kom pom ntawv ces koj sau los no na. Koj ntaus tus khim no ces xus mus tias kuv sau tias paj no na yom, paj, ces tau loo ntawm no, ces nyob koj xav tso daim duab rau qhov twg xwb. Ces xus mus tias kuv tso no, kuv tso rau ntawm no yom, ces koj xav pauv kom tus ntawv zoo zoo nkauj na, rau qhov tias tus ntawv no tsis zoo nkauj ces koj tsum tau pais taus kab tim no na. Ces kuv nyiam sau, kuv nyiam nkag rau tus ntawv thib tsib ntawm no yom, tus thib tsib ntawm no ces nws zoo zoo nkauj na yom. Cov no los nws kuj zoo tab sis mas nws muaj nws xab tais ces yog tias nej ho nyiam ces nws pom zoo no yog kab thib ob. Ces kuv nkag kab thib tsib no, ces npas thwm tim no, ces nws tau tus ntawv zoo zoo nkauj li ntawm no na yom, nws tau tus ntawv zoo zoo nkauj. Ho yog koj xav kom nws pauv xim liab xim ntsuab xim daj xim xiav, ces koj pais qhov ntawm no na, koj pais taus qhov ntawm no ces nws muaj xim ntau ntau na yom. Ces peb tias kuv tau xim liab xav, npas thwm ntawm no thiaj tau os, koj tsum npas thwm os. Ces thaum nws tau xim liab li no na yom, ces koj xav kom nws pais ntev ntev rau puag tod ces koj taus no koj rub, taus li puag ta koj taus daim duab thiab xwb na. keb rub li no ces nws pom no koj npaj thwm no. Ces yog no ces koj xav kom nws muaj ib daim duab nyob rau ntawm no kom nws zoo nkauj na yom, ces koj pes nkag qhov ntawm no, ces koj nkag qhov saum no na, nkag qhov saum no, ces koj pes nkag koj cov duab no na yom. Xws mus tias yog tias kuv xav tso es ib daim duab rau pub saud na yom, yog tias kuv xav tso ib daim duab na, xws mus tias kuv xav tso ib daim duab rau saud, ces saum tej no los yog hauv tej no na, nyob ntawm koj nyiam tso, koj xav tso tej no tso qhov twg los tau tas, tso li ntawm no los tau. Ntawm no koj xav muab daim duab me ces koj rub kom nws ua qhab naj me na yom, koj rub kom nws me me, me me li no na. Ces daim duab tso li no. Yog koj xav kom nws muaj daim duab no los yog koj xav coj mus tso rau pub tid los yeej tau ib yam na. Tso rau pub tim no los yeej tau. Koj xav rub kom loj ces zoo no ces nws no ces nws nyob no yom. Ces nws nyob no ces koj yuav tsum tau npas thwm tim no. Ces koj xav kom daim duab no nws pom mus deb deb ces koj yuav tsum tau rub tas li yam no thiab. Nco ntsoov na, yuav tsum rub na. Ces npas thwm tim no, ces thaum no ces nws tau yom, nws tau daim duab nyob tim no na yom, tau daim duab tim no lawm. Ces tam sim no ces koj xav mus tso es kom es koj es dab tsi muaj tej ub tej no poob poob no tej no na yom, ces koj tib taum daim duab no na, ces koj nkag rau lub no na. Ces nws muaj ntau ntau no yom, koj tso no, koj tso lub no no ces nws yuav pom daim duab zoo li no. Ho yog koj taum rau hoob no no ces koj tso no ces nws pom li no. Ho koj tso hoob no ces nws pom zoo li no na. Nws muaj ntau ntau rau koj xaiv na. Ces nws zoo li no na yom, ces yog tias koj nyiam ces koj npas thwm li no. Ces yog no ces, ho yog koj tsis nyiam ces koj thim xwb mas yom, yog koj tsis nyiam ces koj sau qhov ntawm no na, lawv tias npau mis maib mis na yom, qhov ntawm no yom. No ces koj npas thwm li no. Ces tam sim no ces nws tau li no lauj, ces yog no ces kuv qhia nej pes kaw paj huam na yom. Kaw paj huam los yog tias koj yuav pes tso ib lub suab nkauj tej na yom. Koj yuav pes tso ib lub suab nkauj tej no ces koj nkag ntawm no. Koj nkag ntawm no no ces yog tias kab no na, kab no ces yog cov suab lawv muaj nyob rau no, cov suab los lom zem tab tab loov nyob no yom. Tab sis koj tsis rau ces koj thim no, ces koj pes rau cov nkauj koj loj tau los yog cov xiam kho kho siab uas koj loj es lawv tso rau YouTube na. Ces koj taum kab ntawm no yom, tab sis kuv tam sim no ces kuv muab kuv xov tooj update tas ces nws tsis pom cov nkauj tas na yom, ces pes taum ces nws tsis muaj nkauj na. Ces peb pes saib ua ke yom, yog tias nws muaj nkauj ces nws tawm ntau ntau, nws muaj nkauj ces nws tawm ntau ntau los rau ntawm no na yom. Ces lub hwj txiav no ces nws kuj tsis nyuaj thiab mas yom, nws kuj tsis nyuaj thiab os. Yog tias nej saib li no tas es nej xav kaw paj huam, nej xav txiav duab tej los nws tsis nyuaj thiab na, nws kuj tsis nyuaj heev thiab. Ces koj tsis tau siab ntev thiab yom, rau qhov tias thaum nws pais ua li no mas nws ntev ntev kawg thiab os. Ces thaum nws zoo li no ces nws tawm los na yom, nws tawm los na. Ces peb pais tso, yog tias koj xav tso cov nkauj zoo cas nws twb muaj tim no na, nws twb muaj cov no, nws muaj cov ntawv 02 KMS tej no na yom. Ces koj xav tso npam ces yog tias kuv ho load tau ib co hais tias dab tsi suab kho siab na yom, ces nej maj mam rub li no na, ces nej tso rau tus S no yom, nej tso rau tus no no ces nws tawm na yom. Ces nws muaj ib co suab zoo li no yom. Ces yog tias koj nyiam no ntawm koj seb koj nyiam zaj twg na yom. Ces koj nyiam zaj twg ces koj xaiv li no. Ces yog tias thaum muaj ib zaj, yog hais tias koj ho nyiam na yom, koj ho nyiam heev lawm no ces koj, tus maiv npuaj ntawm no, ces koj taus tus maiv npuaj no ib zaug li no na yom. Ces koj ho los nyem qhov npas thwm tim no nco ntsoov, ces thaum no ces nws los nyob os yom. Ces nws nrov los. Ces thaum nws nrov li no lawm es koj ho tias, yog tias koj ho yuav hais paj huam na yom, yog hais tias koj ho xav hais paj huam, koj xav hais paj huam li 4 vam na yom, es koj hais tias ub lub suab no, lub xiam no nws nrov dhau ces koj tawm ib lwm no koj tawm qhov no na, ces koj muab nws swb los li no nyob ntawm koj nyiam seb nws nrov npaum cas. Ces 52 no ces nws nrov me zog los, nws nrov me zog los. Ces koj hais paj huam mus na yom, koj hais paj huam mus. Ces yog hais tias koj nyiam lub xiam no thiab ces koj muab nws tso kom me me dua no los tau, rau qhov tias koj hais paj huam ces nws nrov na yom. Ces qhov no ces kuv qhia nej tso lub xiam es nej hais paj huam na yom. Ces thaum es koj mus loj tau es koj pais dab tsi pais rub tau zaj nkauj no los tso no na yom, ces koj yuav hais paj huam ces koj taus qhov no na yom. Ces koj taus qhov tias lub ntawm no na, qhov no na. Koj taus qhov ntawm no na yom, koj taus qhov ntawm no ces koj taus no ces koj, ne, ces nws pib hais os yom, nws pib kaw os ces koj hais os. Koj hais yom, koj hais ces paj huam ces koj hais li plaub kab los yog tsib kab ces koj so ib pliag zoj koj mam rov qab hais dua ces hais tob nwj kom nws zoo zoo na yom. Ces koj kaw no mus thaum twg yog tias koj tias kuv paj tsis txaus lawm es kuv au li no lawm xwb no ces koj los taus qhov no ib zaug ntxiv. Ces nws tias yus no ces nres na yom, ces tsum ces thaum koj los taus no tag lawm no ces koj los nkag lub no lawm. Thaum koj nres no koj los nkag lub no, koj qhov no swb kom ntau 200, ces koj los pawj qhov tim no, ces mas thwm saum no. Ces thaum koj mas thwm no lawm no ces nws tau yom. Ne, ces nws pib hais yom, nws hnov qhov kuv hais lus no na yom. Nws hnov qhov kuv hais lus no ces nws yog lub suab pov kab tib yom, ces nej tib taus kab nej hais lus nej thiaj paub tias lub suab pov kab tib os, ces nej nkag kab no na. Ces lub suab pov kab tib yom, ces yog li koj sim mus rau lub thib ob no seb lub suab zoo li cas yom, ces qhov no koj pav. Ces koj xav nkag hais kab thib ob kab thib peb los yeej tau tag na yom, xav nkag kab thib ob thib peb thib plaub thib tsib los nws yeej tau tag nrho na. Ces kuv ces xob lais kuv hais paj huam ces kuv nyiam rau kab thib ob yom, ces koj tsum los mas thwm tim no, koj tsum los mas thwm yom. Ces nws pib hais yom, nws pib kaw ces koj hais, koj hais yom, koj hais ces paj huam ces yog hais tias koj hais tias lub suab paj huam nrov thiab tab sis lub xiam es nws nrov nrov thiab no ces koj xav maj pav lub xiam nqis yom. Koj xav maj pav lub xiam nqis ces koj taus kab lub xiam lub suab koj mus loj los tom no lawm. Ces koj mus nkag kab no, ces koj tso kom nws me zog los tau. Ho yog koj xav tso kom nws nrov li koj hais lus los tau na. Ces qhov no ces kuv qhia li ntawd. Ces koj hais li plaub kab los tsib kab ces koj so, ces paj huam ces qhia hais li no yom, qhia hais li ntawm no, qhia nej txiav yom. Ces yog tias koj ho tsis nyiam es qhov yus hais lus no na, yog tias koj tsis nyiam qhov yus hais lus me me saum no los yog koj hais paj huam qhov no tsis zoo no ces koj taus kab koj hais no ces nws twb muaj peb cab ntawm no yom, ces koj maj mam tuav qhov no sub li no, ces koj mus mas thwm saum no ces nws laib os. Ho yog koj ho tias ub, laj laj swb es koj taus no no ces koj swb no ces nws muaj dab txiab no na. Ces lawv muaj tias txiav tom hauv ntej thiab txiav tom qub qab no yom, txiav qub qab ces nws kab thib ob ces yog tias kuv xav txiav txij, npem tias kuv xav txiav txij no sav, ces kuv tib txiav no ces nws tau. Ces koj yuav kaw ntxiv na yom. Ces thaum no ces koj xav kaw ntxiv na, koj xav kaw ntxiv ces koj rov qab taus lub no, taus lub no na. Taus lub no ces nws rov qab kaw mus, nws rov qab kaw mus dua. Ces nco ntsoov yom, nco ntsoov hais tias thaum es koj kaw li no lawm no ces nws yuav khiav os. Ces yog tias koj thaum koj nres li no, nres li no es koj pais swb li no, nco ntsoov swb no na. Es koj tias ub, kuv twb tsis nyiam qhov kuv kaw no es nws tsis zoo no ces koj tib taus no ces nws qhov no na, ces koj los lov tim no. Ho yog koj ho tias, thiab thaum koj muab lov lawm yuam kev koj ho tias, yog tias ib yam li kab no na koj lov lawm qhov tod tag, koj qhov no koj nyiam tab sis qhov tod koj ho tsis nyiam, es koj ho lov lawm qhov no yuam kev koj ho muab lov lawm li no lawm koj xav kom nws rov qab es los nyob li qub na ces koj nkag lub saum no na, koj ntaus no ib teg ces nws rov qab tawm los yom. Ces yog tias koj xav kom qhov qub puas tas koj lov tom no rov qab los thiab no ces koj rov qab mus thaum no ib teg ces nws rov qab los thiab. no thiab os. Ces koj tsis nyiam no ces koj muab los pov tseg ntawm no. Ces koj kaw mus ces koj ua yam kuv hais no ces yog tias koj los txog ntawm no daim duab ho tas lawm no ces koj nyem no, rov qab rub daim duab no mus dua xwb na. Rub daim duab no mus dua thiab rub cov ntawv uas tas peb sau ntawm no na. Kab ntawv yog kab daj daj no ne yom. Ces koj tau rub cov ntawv no mus ua ke tas li thiaj li, ua ke nrog daim duab tas li nws thiaj pom. Thiab es daim duab ntawm no na, daim duab es ntawm no na yom, daim duab no koj xav kom nws pom tas li daim duab no na. Koj xav kom nws pom tas li ces koj tsum tau rub li no tas li os. Ces nws zoo li ntawm no na yom, ces koj hais, ces nws pib hais yom, nws pib kaw ces koj hais os. Ces qhia li no rau nej xwb yom, ces yog tias, xus mus tias yog tias koj, thaum koj hais tag ib zaj paj huam na yom, es tau ib zaj lawm los es koj nyiam los no ces koj pais taus qhov saum no na, koj pais taus no, ces koj nkag qhov tias ບັນທຶກວິດີໂອ na yom. Koj nkag ntawm no ces lawv sau tias kham ntawm no ces koj taus kab saum no ces nws pib khiav koj zaj video ne, nws twb khiav no ne yom, nws khiav no ces thaum nws khiav tau ces tau os yom, tab sis thaum nws khiav cuab plaws tom no na, ces nws tau os, cuab plaws no na, tab sis mas no ces zaj no ces kuv qhia nej tias nej ua li cas no yom, ces kuv tsis yuav ces kuv nyom lub ntawm no. Ces kuv qhia nej li ntawd xwb, yog tias qhov twg nej tsis nkag siab no los nej rov qab noog dua na, qhov twg yog tias nej tsis nkag siab no los nej rov qab noog tuaj yeej tau ib yam na.